Butijo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onorá beggín bála asó. Aijja añára onorálla areggúa episode loiyóre házir óiyi. Añára aijja butijo keéngorí bana saiyúm. Butijo banaibólla ki ki laibó saité óile, foila cúruttu uggúa hoñdú loiyúm, uggúa boulor mazé hodún moida loiyúm, éçe hodún besan diyúm, yáni sonar dhailor guri diyúm, hodún soilor guri diyúm, ekkí gorí nun, ekkí gorí ficcá ada ar roún diyúm, ekkí gorí óloidor guri, ekkí gorí cútar ar hoi samic tel diyúm. Tói baade hoñdúare lamba lamba goríyore kuçiyúm. Baade éçe ekkí ekkí faní di diyóre gurigín bála gorí maki félaiyum. Ekká ekká faní di diyóre gurigín zeddúr fainná gorá foré eddúr goríyum. Zetukkún bála gorí milai no zagói, hétukkún gúçoni loiyóre makiyum. Yala uggúa cóñço decir mazé ari banaibólla ekkí gorí ficcá ada, hodún kuittha roún, hodún kuittha keñsa moris, ekkí gorí tetói, ekkí gorí baittha moris, ekkí gorí thayanor sós, ekkí gorí nun ar hodún faní diyum. Tetóigín milai zaigói fán faní di diyóre bála gorí lari sari makiyum. Ar arir faní antas gorí diyum. Baade deciyúa sulawáre tulí diyóre arigín gotgoçai félaiyum. Yala moidagínor mazé hoñdúgín burai buraiyóre gorom telor mazé diyum. Dinímikkáttú lal ó fán uldhai uldhaiyóre telot diyum. Butijogín ói zailegói telottú tulí félaiyum. Acá gorí aijjar bídiyo saiyóre onoráttu beca beci bála laibó. Aró endilla hánar bídiyo ókkol faibolla añárar fúañti táiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zita Channel, acá raikkúm.